Pharkong atula singkring apor nang lilu nising vikioya charnam nang le punon pilthe somdun tik nikai thedung ni sing vikioi aboy pen aboy ahut kangjar nang ni pharkong atula ason nising vikioi lali kidam kiduk kilak kipon ni phan monjir supen monjir pi nang kipon ko nat luni somdun lungli ni riro along mandet ni mongvi atula ason cetang cijin su mimi pirbi lingdun along riro nangtum nangkang hon niklim su bihek aku nibi nephan sera kang hon ne jon pan the aphi ne than lamet lamchong pirbi son churi duan niklim su bihek aku nangtum ni phan nikang hon kwan nising ve karong bontan ni jon pan the arani kangjar nang ni mongve aloban nason mannet lo ni mongve atula ave nangtum nidung nirai jonghe le ni vulu sita long le lo ni nangtum akang hon nangtum aphan rasek long jibon puni luti ke pangden Khelandang la pirbi angbong sita theklong le ni nangtum aphan kedo palong ka ajok singvioi ong nikai angbong pirbi lingdun along mandet ni kai pharkong atula